Gelo na dew çend keye ya? Na çimî. Na nizdî 60 keye ya. 60 keye. Evet. Peki seçmenî tay bol estê? He? Seçmenî, seçmenî. 300 lira boş ver. 300. Çar fazla keye. He. Peki tiya çiyê kanalîzasyonî tiyay? Yanî nêviraşto. Nêviraşto. Ma awe? Aw est. Mileta ma, wextê sima xeyr. Kero emek sima şenê heta tiya bêrê ma xo rê di qisey bikirê. Ma bi namedê partîya BDP ya Barış ve Demokrasi Partisi ya ma ameyê. Ma bêrê ma xo rê çend qisey tiya bikirê. Sorunê dew çiçî yê ma do bigirê, ma do şirê. Ela şima heme ra razî bo. Mileta ma Arpêxî, ma namedê partîda BDP ya Barış ve Demokrasi Partisi ya ameyê, ma qayîl îm şima dewijî bêrê, ileri gelenê dew kam ê, aîle ra kam esto, bêrê ma çend qisey pîya bikerê. Zemanê ma çinî yo, a şima kam estê, sorunê dew çiçî esto, bêrê ma pîya qisey bikerê. Ela û pêxember şima ra razî bo. Bi felsefeya Rêber Apo ber bi nasnameya azad. Bo azadî, bo aşitî, dengê xwe bidin BDP. Bo serxwebûn, bo rizgarî, dengê xwe bidin BDP. Bo serxwebûn, bo rizgarî, dengê xwe bidin BDP. Bi xwe rêveberiya xweser, ber bi jiyana azad. Ber bi jiyana azad. Em her derê serkevin, serok ravê me.